¿Qué es un edema pulmonar cardiogénico en perros? El edema pulmonar cardiogénico en perros ocurre cuando el corazón izquierdo empieza a presentar una falla y genera una insuficiencia cardíaca congestiva. Los líquidos, al ser mal bombeados, se salen hacia el parénquima pulmonar, específicamente hacia los alvéolos, dificultando el intercambio entre gases, lo que genera sintomatologías pulmonares asociadas a una enfermedad cardíaca izquierda. Estos signos de alarma son tos seca no productiva, tos generada más que todo en las noches y constante, jadeo constante, dificultad al respirar, intolerancia al ejercicio. Así que si tu mascota presenta alguno de estos signos, por favor acude inmediatamente al veterinario.